Góðan daginn, Sölvi heiti ég og ætla að kynna fyrir ykkur fyrstu niðurstöður úr þessu líkani okkar Kristjáns af þriðju bylgjunni. En áður en við köfum ofan í niðurstöðuna þá langar mig að rifja upp hvað smitstuðull er. Smitstuðull er sá fjöldi einstaklinga sem hver sýktur einstaklingur smitar út frá sér á meðaltali. Það er eins konar mælikvarði á það hvar við stöndum í faraldrinum. Ef smitstuðullinn er fyrir ofan einn, þá erum við faraldur í vexti. Ef smitstuðullinn er fyrir neðan einn, þá er faraldurinn í rénum og deyr á endanum út. Þannig að það er sameiginlegt markmið okkar allra í samfélaginu að reyna að halda þessu smitstuðli sem lægstum þegar bylgja skellur yfir. Byrjum aðeins að tala áhrif smitrakningar. Flest erum við sammála að smitrakningin hefur spilað lykilhlutverk í baráttuna okkar við faraldurinn. En það sem við getum gert með þessu líkani, sem Kristján lýsti fyrir okkur áðan, er að við getum lagt mat á það hversu mikilvæg rakningin er. Þannig að við byrjum bara að skoða einfaldlega hver er smitstuðull þeirra sem að greinast utan sóttkvíar í öllum faraldrinum í heild versus þeir sem að smitast í sóttkví. Og þá sjáum við að ef ekki væri fyrir rakningunum værum við í talsverðum vandræðum. Þá værum við faraldur í vexti. En við metum smitstuðullinn í kringum 1,2 fyrir þá sem eru utan sóttkvíar og 0,8 fyrir þá sem eru í sóttkví. En með þessari upplausn getum við gert betur. Við getum rýnt í þetta nánar og skipt smitunum sem greinast í sóttkví í hvort að þau greinast eftir langa eða stutta sóttkví. Við miðum við að stutt sóttkví sé 1 til 2 dagar og lengri sóttkví sé meira en 2 dagar og sjáum þá að þeir sem eru lengur í sóttkví, þeir smita færri að meðaltali út frá sér. Þannig við sjáum hér að svart á hvítu að það er mikilvægt að grípa snemma inn í með skjótri smitrakningu og koma fólki í sóttkví skömmu eftir útsetningu. Út af því að það er auðvitað líklega þeir sem hafa verið stuttir í sóttkví hafa verið út í samfélaginu útsettir lengur og þannig átt möguleika á smita fleiri. Það næsta sem er áhugavert að skoða er smitstuðull með tilliti til aldursflokka. Og við byrjum bara einfalt, skoðum allar faraldur aftur í heild og berum saman bara fullorðna og börn, þar sem börn eru 15 ára og yngri. Þá sjáum við að smitstuðull barnanna er talsvert lægri en fullorðina. Smitstuðull fullorðina er þarna rétt yfir 1 fyrir faraldurinn í heild og smitstuðull barnanna er kringum 0,8. Og við skoðum þetta aðeins fínna, með fínni aldursskiptingu, þá sjáum við að elstu aldurshóparnir og yngstu aldurshóparnir eru þarna talsvert fyrir neðan 1, á meðan fólk á vinnualdri er þarna yfir 1 og því má kannski draga þá ályktun að þeir sem eru á vinnualdri drifi þennan faraldur áfram í þriðju bylgjunni. En við höfum ekki gleyma því samt að núna erum við búin að skoða smitstuðulinn fyrir faraldurinn í heild, alveg frá upphafi til enda. En smitstuðullinn er breytilegur í faraldrinum sem fall af tíma. Og það er auðvitað háð aðgerðum í samfélaginu, sóttvarnaraðgerðum, stjórnvalda og hegðun og mörgu öðru. Þannig að við höfum auðvitað áhuga líka á að reyna að meta smitstuðullinn eftir tíma. Og með þessu líkani, þetta er smitstuðlar kurvan í þriðju bylgjunni, samkvæmt þessu líkani, heilt yfir. Og ef við rýnum í þessa mynd, þá sjáum við að á henni eru 3 toppar. Og þeir koma í kjölfar 3 hópsmita sem við könnumst við úr fjölmiðlum. En það fyrsta var á bar, seinna var annað hópsmiti var á Hnefileikastöð og það þriðja á Landakoti. Og þá sjáum við að smitstuðullinn, hann vex skart þarna tíma og síðan lækkar skyndilega aftur sem eru má mögulega rekja til hertra aðgerða í samfélaginu sem að dregur úr smitstuðullinn. En það sem við getum gert líka er að við getum líka skoðað þennan tímaháða smitstuðull eftir því hvort þú greinist í sóttkví eða utan sóttkvíar. Og við skoðum þá mynd, þá sjáum við að það er svolítið meira útslag í smitstuðlunum, tímaháða smitstuðlunum fyrir þá sem greinast utan sóttkvíar. Það er að segja, í kringum þessu hópsmitt þá greinast margir utan sóttkvíar og sem hafa náð að smita marg út frá sér, meðan smitstuðull þeirra sem að greinast í sóttkví helst stöðugri. En til þess að reikna hennan smitstuðull, svo ég kom inn á það, þá tókum við þá sem greindust á hverjum degi og reiknaðum út smitstuðull þeirra og reiknaðum síðan hlaupandi 4 daga meðaltal. Eitt sem er kannski áhugavert að benda á líka þessari mynd er að eftir fyrsta hópsmitið þá sjáum við að smitstuðullinn í sóttkví er þarna talsvert hár, en það er kannski má rekja til þess að okkur tókst ekki að grípa nægilega snemma inn í. Það
Okkur tókst ekki að beita sóttkvíinni fyrir svolítið eftir að hópsmitið varð. Fólki hefur þá verið lengur í samfélaginu útsett. Svona til þess að draga þetta saman, þar sem við þrísum komum inn á, þá var ljóst að raðgreining veirunar nýtist við að kortleggja útbreiðslu hennar í samfélaginu. Hún hjálpar til að finna glufur á landamærunum og tengja saman einhver innlandssmit við smit sem að hafa greinst á landamærunum og þannig kannski varpa ljósi á einhver tengsl sem að þurft þarf að kanna nánar. Og þessi stutti tími sem líður frá raðgreiningu frá smiti til raðgreiningar gerur okkur kleift að flýta fyrir smitrakningu og tengja saman líka órakin smitt. Og svo þetta líkan sem við Kristján gerðum, það nýtist okkur til þess að bera saman ólíka hópa í liðnum faraldri og þar komumst við meðal annars að því að þeir sem greinast eftir 1-2 daga sóttkví smita fleiri en þeir sem dvelja lengur, en þó minna en þeir sem greinast utan sóttkvíar, sem undirstrikar auðvitað mikilvægi samspils raðgreiningar og rakningar í baráttunni við veiruna. Takk fyrir.